Чоннар аразындағы симпозиумны Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Улугбашев чайаачы ӧмелернең хада алыптығ нымах кизегінең асхан. Хайҷылар мының алнында нымахтарны хараа тооза ысчаңнар. Амғы туста ол пурунғы кибірні ӱлгер ӧменің устағҷызы Вячеслав Кученов нандыра айландырча. Анзы тиктең нимес. Чонның пазылбин пӱткен илбек чайаачызында уғаа улуғ кӱс. Анда чир-чалбах пӱдірдең пасти хакастарның тархыны, чуртас оңдайлары, кибір-чозахтары пирілче. Алыптығ нымах, ол піс пілчебіс, я, пістің иң пай паза иң тирең пістің ис-пайыбыс полча, я, хакас чонының. Наукада ол идӧк учёныйларның таныхталып парған, хайди тіпчелер, пу высшее достижение теен, я, чонның культуразының. Аннаңар піс аны тӱзірбин, пістің алдында тоғынған учёныйлар, хайдағ піске хайҷыларыбыс, я, хайдағ піске ис-пай артыс салғаннар, піс аны мынаң мындар істес паза хайраллап апарып одырарға кирекпіс, я. Ол пӧгіннең Хакасияда алыптығ нымах чылы чарлалған. Ағаа чарыдылған мероприятиелер аразында иң не улуғ ол хакас эпозының симпозиумы паза Сойан Алтай чиріндегі чоннар, оларның культуралары наука конференциязы. Чыылығның ӧӧн чардығында республика пазы Валентин Коновалов саблығ учёный Игорь Кызласовха Катановтың адынаң хазна сыйын читірген. Пастағы премияны тархын наукаларының докторы Леонид Кызласов алған. Пу сыйыхха прай 10 кізі турысхан. Симпозиум аалҷызы, Тывадағы национальный музей устағҷызы, учёный-филолог Кадыр оол Бичілдей Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашевке скифтернің алтын чаймағын сыйлап пирген. Оларның хайзы даа тӱрк чоннар тілінеңер, оларның тархынынаңар кӧп чапсых танығ иткен. Мындағ чыылығ піске хайди даа кирек, хаҷан пасха чоннарның учёныйлары киліп, пістің республикада араласчалар, ӱлесчелер постарының опыдынаң, хайдағ оларның тоғыс апарылча. Пістің учёныйларның хайдағ уғаа кӧп істезіг тоғыстар, ӱлгӱге чахығлар пирчелер. Мында вот піс удур-тӧдір чӧптес, хайдағ-да сурығлар пӧгерге кирексібіс. Алынзар пӧгіннер турғызарға кирексібіс. И вот пу форум, симпозиум уғаа кирек ниме пол парды. Ӱгредіг паза культура сурығларын ӱзӱрерге аалҷылар Санкт-Петербург, Москва, Новосибирск городтардаң паза хонҷых регионнардаң килгеннер. Мындағ чыылығлар тузында чапсых сағыстар тӧріпче. Ол пу сидік оңдайлардаң сыхчаң наа чоллар табылча. Пістің пӧгін кӧрчебіс піс постарыбыстың ӱгредіг саринаң че кӧрзе, хайди пу пістің тілібісті кӧдірерге пу эпос хоостыра, аның хоостыра, чтоб ол тіл мағат кірген пістің семьяларза, аның кӧдірілген пісті тоғыс апарылчабыс, аның хоостыра піс андағ пӧгін тутчабыс, пу учёныйлар, істезіг апарчалар. Симпозиум ікі кӱн ирткен, аның программазы улуғ полған. Наталья Табакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.